Meunan. Lanjut, Teungku Hanif. Jroh, terima kasih ateueh watée. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe keu Allah Subhanahu wa Taala, meunan cit seulaweuet dan saleuem saban-saban nyang peusampoe keu pang ulée alam Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dan terima kasih nyang ka neubi watée keu lôn. Lôn seunang lôn kalon ureuëng droeneuh mantong jeuet neumeuhaba sa antara laén. Nyang peureulée lôn peusampoe bacut sagai. Meunyoe tanyoe meupake sabe keudroe-droe, musoh tanyoe diprok-prok jaroe. Tanyoe ka hase dipeupicah, dipeuhanco ideologi pat mantong, di luwa maupun di dalam. Pakon di luwa hana ramé? Kareuna na dipeutamong ideologi gob untuk jipeuhanco. Pakon di dalam hana beugeurak? Na ideologi gob akan jipeuhanco keupeuntengan nasional bansa Aceh na kheueh meurdehka pisah daripada Indonesia. Watée beurokon mandum geutanyoe meusaboh lam saboh buet, lam saboh geunaréh. Uroe nyoe hana lé gata nyan. Laén nanggroe, laén macam. Laén di Denmark, laén di Kanada. Walaupun lôn kon di Kanada, lôn leubeh kureueng lôn teupeue keuadaan Kanada. Meunan cit di Amerika, mandum dumpat punca hana laén na kheueh bak peungkhianat. Gara-gara sidroe peungkhianat, maka mandum nyang beutôi pih hana jipatéh. Bansa Aceh peue hana geubi, nyang hana lom sit habéh umu. Beurokon mandum peugah, Aceh meurdehka, Indonesia peunjajah. Uroe nyoe, meurdehka dalam NKRI, meurdehka meunoe, meurdehka meudeh, sehingga di na ureuëng peubuet nyang beutôi ka susah pih patéh. Musoh ka beurhasil, ka mampu jipeuhanco geutanyoe. Tapi geutanyoe keudroe hana tasadar, garoh tameulhö sabe keudroe-droe teuh. Pakon han ubé nyang na keumampuan taseurang Indonesia? Pakon taseurang sabe keudroe-droe? Nyoe paleng rugoe lôn pike lôn. Peue hana ureuëng di Kanada na, pakon hana aksi sapeue Kanada? Nyoe kon salah Abusyik dan kon salah ureuëng-ureuëng laén, ideologi ka jipasoe ideologi gob. Nyoe lakée meu'ah Abusyik. Pakon hana aktif ureuëng di Amerika? Nyoe ideologi ka jiubah. Malah meudat peugah péng ureuëng bak ureuëng, ka beu-e bak geujok péng, kareuna pakon ka lheueh na jipeungeut, walaupun beutôi nyang na ureuëng peubuet. Tapi lôn seucara pribadi, soe mantong nyang peubuet untuk keupeuntengan nasional, untuk lawan Indonesia, lôn bantu, lôn sokong ubé na keumampuan lôn. Miseue contoh Abusyik keuneuk peugah acara Kanada. Geupeugah bak lôn, lôn bantu ubé mampu lôn. Miseue di Aceh, miseue soe tapeugah, Teungku Singa Pasé, geuneuk peugah acara, lôn bantu ubé mampu. Lôn pike lagée nyan mantong, ubé nyang na keukuatan dan pikeran geutanyoe saban-saban talawan Indonesia. Tujuan hana laén na kheueh peupisah nanggroe daripada Indonesia, supaya muwoe daulat balek. Nyoe saban-saban tateupeue, singoh itreun Jokowi u Aceh, nyang meunurot tateupeue dari beurita, akan ineuk peugala hasil bumoe Aceh. Na tapike untuk tapeugah aksi singoh? Nyoe gadoh tameudawa sabe keudroe-droe teuh. Lakée meu'ah bak ureuëng syik lôn mandum. Gét meunoe ilée. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih that atas penerangan droeneuh. Mungkin jinoe talakée sibacut, walaupun gobnyan inoe nanggroe, yaitu Singa Pasé, mungkin na pendapat 3 minit, Teungku Singa Pasé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lôn meunoe Teungku Hanif dan Abusyik, ureuëng droen na di luwa. Pakon han jeuet meusaboh ureuëng droen, pakon han teuntée meusaboh, dan pakon han jeuet meusaboh ureuëng droen di luwa na nam boh hon tapeugah laju. Nyoe pakon han meusaboh meuteue, baik Abi Yusra, baik ANRF, baik DAM, baik Husaini Hasan, meuteue taneuk peugah, baik Utoh, nyoe pakon han meusaboh. Nyoe kamoe nyang di dalam nyoe, nyoe sangat meukelompok-kelompok dan ureuëng droen di luwa, meuhon nyoe hon jéh. Jadi, seandai jih ureuëng droen meusaboh, mungkin Indonesia nyoe pih akan meulungkop. Dan di kamoe di dalam pih, insya Allah akan meusaboh. Pakon lôn peugah meusaboh ureuëng droen? Karena lam sidroe tarek u laôt, sidroe tarek u gunong, sidroe tarek u tunong, sidroe tarek u barat. Padahai ureuëng droen di luwa pakon hana cok seujarah Nek Hasan peugét. Pat na Teungku Fajri cit baru geutamong, nyang mungken gobnyan pih luwa, ka lheueh geudeungoe bunoe dari Yub. Na peundapat bak droe Teungku Fajri? Jeuet, terima kasih Pak Irham. Pemuda ilai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan syedara-syedara lôn, pahlawan-pahlawan bansa Aceh nyang mantong teumiki keu bansa Aceh uroe nyoe, mudah-mudahan droeneuh sabe-sabe sehat dan sabe-sabe tabeujuang untuk Aceh merdeka. Jadi, bak lôn hana sapeue na nyang lôn keuneuk peugah mantong, adak jeuet, lôn, bak that pih ureuëng laén peue akan jipeugah, lôn sayang that keu Abu Chik, sayang that keu Teungku Syeki, ureuëng droeneuh nyoe untuk tajak peumeurdeka nanggroe na jalan maséng-maséng, na cara droe maséng-maséng. Uroe nyoe hana lom deuh bukti nyang bahwa salah sidroe daripada ureuëng droeneuh dijok péng lé Jawa atawa dijok péng lé musoh. Nyang that lôn harab, bak that pih cara jak untuk peumeurdeka nanggroe laén-laén, tapi lagée Teungku Hanif peugah bunoe, meunyoe jeuet geutanyoe bék tameudawa dari keudroe-droe, watée jikalon lé musoh, awaknyan akan dikhém jikalon geutanyoe. Mungkin Abu Chik hana galak keu Teungku Syeki, Teungku Syeki hana galak keu Abu Chik, hana peue untuk saat nyoe, maséng-maséng na jalan droe, na cara droe untuk jak peumeurdeka nanggroe. Peue-peue nyang jeuet tapeubuet. Geutanyoe uroe nyoe krisis peumimpin, hana sidroe peumimpin nyang lagée wali awai jeuet taduek di miyueb saboh payong. Ka. Jadi geutanyoe maséng-maséng piléh hon droe. Meunyoe rakan-rakan laén galak keu Abu Chik, neupike lé ureuëng droeneuh Abu Chik beutôi, Abu Chik mantong geupeujuang keu keumeurdekaan Aceh, ureuëng droeneuh seutôt Abu Chik. Meunan cit meunyoe na ureuëng galak Syeki, seutôt Teungku Syeki. Meunan cit deungon Teungku Hanif dan rakan-rakan laén. Sabab uroe nyoe, meunyoe tapreh sidroe peumimpin nyang dong dikeue lagée Teungku Hasan awai, uroe nyoe han tateumeung lagée nyan, syedara-syedara meutuwah. Uroe nyoe jak deungon cara droe maséng-maséng, tapi untuk saboh tujuan. Nyan, bak that pih hana jeuet tapeusaboh droe di miyueb saboh payong, tapi jeuet tapeusaboh droe bak saboh tujuan. Nyan nyang peunteng that bagi geutanyoe uroe nyoe. Tapi meunyoe geutanyoe takheun-kheun tadi keudroe-droe watée, maka geutanyoe akan meutamah anco laju. Jadi, lôn kira nyan nyang peunteng that uroe nyoe. Meunyoe ureuëng droeneuh galak TAM, tamong dalam TAM. Galak keu SNF, tamong dalam SNF. Nyan nyang peunteng that uroe nyoe. Bék tamupake lé tadi keudroe-droe. Bék tameudawa tadi keudroe-droe hingga geutanyoe meutamah tamumusoh tadi keudroe-droe teuh. Nyan nyang peunteng that bak lôn kira. Jeuet, terima kasih brat that, Teungku Moderator. Göt, terima kasih cit keu droeneuh Teungku Fajri nyang ka neupeuluweung watée neutamong keunoe. Jinoe talakée bak Teungku Syeki. Tamong Teungku Syeki. Ya, subhanallah, lôn sedih that lôn deungoe haba. Uroe nyoe lôn paling sedih udeb lôn. Karena meunoe, nyoe ban maté-maté taseurah bak Allah, tapeubuet. Seuteulah lôn woe Australia, lôn nyang meutanom lom ideologi nyoe, seuteulah lôn deungoe peucakapan Dokto Syeni ngon lôn. Maka lôn kheun ngon gurée lôn, ayah ureuëng syiek lôn, dan segala macam. Karena sakét that ketika na fitnah. Karena fitnah nyoe kheueh nyang membuat Aceh nyoe hana merdeka. Jadi strategi siasat nyang tabergerak nyoe hana dipike secara universal. Padahai, peue nyang lôn lakukan, lôn ka lheueh lôn sampaikan lôn sabe, nyan lagée mampu lôn ka lôn peubuet hana pri-pri goe, ipiôh lôn hana lôn piôh-piôh lôn. Ipeugah lôn gagal bak tanggai 21 karena nyan corona, lôn jak lom bak udeb ubit lôn segala macam. Lôn pun hana pri-pri, dari sejak lôn woe Australia, lôn peubuet sabe-sabe. Cuman hana berhasil lagée neuharap lôn. Bacut Teungku Syeki, hai, klinik, neukalon typing bék tuléh pukoi inoe, neuiron typing neukalon nyan. Ka lheueh, ka lheueh lôn bloe. Ka lheueh nyan pat peuté jawi-jawi lah. Ya. Jadi nyang lagée nyan, lôn dawa dawi. Lôn hantom lôn dawa, hantom lôn dawa. Karena pakon kemudian lôn sedih that lôn. Misalnya, karena lôn deungoe su dari adoe nyang lôn anggap adoe beurokon, tapi dijeuet kheun keu lôn nyan, lôn sedih, tapi nyoe mantong lôn ka lôn peumeu'ah. Lôn ka lheueh lôn peutrang, ini itu segala macam. Karena nyoe nyang jeuet lôn peubuet. Meunyoe lôn seungab, mungkin kiban keadaan. Peue keuh memang harôh lôn seungab? Mungkin harôh lôn seungab kadang-kadang. Ka keuh lôn piôh, lôn urôh aneuk-aneuk, lôn urôh cucoe-cucoe lôn. Ka kheueh lagée nyoe lôn seurah. Nyoe éh mungken nyang ék lôn peubuet, kareuna lagée Dokto Syeni Hasan peubuet. Ka lheueh geupeubuet, ka ék geupeubuet ka geuseungab keudroe di luwa. Kareuna pakon hai geudeungoe fitnah. Makan fitnah sabe, makan fitnah sabe. Jadi lôn ék saba kareuna lôn kalon naseb Dokto Syeni Hasan. Nyan tok ilôn peudoman watée nyan. Ma ilôn saba cit. Kareuna nyoe tapeubuet teubiet péng lôn keureubeuen droe, resiko ubé raya keudroe demi peujuangan. Tapi ditudoh, difitnah unoe, difitnah udeh. Tapi ék tasaba keutika difitnah lé ureuëng-ureuëng nyang ka mangat lam MWO Syeki, mantong ék tatheun difitnah nyoe. Nyoe nyang sama-sama korban tu, tapike teuhadap peujuangan nyoe nyang dikheun geutanyoe barangkapeue, nyoe nyang kadang-kadang don, nyoe nyang kadang-kadang don hai kali. Jadi lôn kira nyan mantong teungku-teungku tuha, lôn sigoe treuk di teungoh malam nyoe lôn peugah, lillahi ta'ala, lôn hana ipeurintah lé gob, hana ibayeue lé gob. Meunyoe lôn na ibayeue lé gob, meunyoe lôn na ipeurintah lé gob untuk jak provokasi Aceh nyoe, lôn bék lôn turi ma lôn ngon yah lôn lam dunia ngon akhirat. Bék lôn turi, lam lôn teubiet lôn lam agama Islam. Nyan mantong mungken nyan peunutôp lôn, seumoga beupuih ureuëng deungoe-deungoe mandum. Tapi di balik nyan, lôn manusia biasa, lôn seurah bak Allah. Jadi nyan meunan mantong adoe-adoe meutuwah, teungku-teungku meutuwah, lôn kira hana lé bahan lôn sampaikan. Ben treun, ben treun, ben treun. Hana lôn treun. Hanya mungken lôn hana lé bahan lôn cerita. Karena nyoe nyang paleng sakét lôn deungoe haba nyoe keu malam nyoe, nyang teunyata lagée nyan jiteubiet su keu lôn, nyang barokon lôn hana lôn anggab sapeue, lôn seungab droe, peue mantong jikheun lé gob lôn seungab droe, jikheun lé Syekh Ibrahim Pasé lôn seungab droe, sidroe seungab droe, tapi lôn peubuet laju lagée jeuet, lagée jeuet. Hantom lôn dawa-dawa, hantom lôn kheun-kheun sapeue. Lagée nyan mantong, walaupun lagée nyan lôn lakée meuáh ketika lôn na salah, lôn lakée meuáh bak ureuëng droeneuh donya ngon akhirat. Sedangkan keusalahan ureuëng droe, neupham keu lôn nyang kon-kon di ureuëng droe, lôn peumeuáh sigohlom lakée meuáh. Lagée nyan mantong Teungku Klinik, lôn hana lôn peunah lôn ikot, lôn bék neuikot lôn sapeue. Tapi nyang bék neularang lôn peubuet, karena nyoe adalah tanggong jaweueb darah. Nyan mantong. Tapi keutika lôn ka hai lôn peubuet lé, adapun hana neularang lôn duek keudroe lôn. Nyang penting lôn ka lheueh lôn peubuet lagée mampu lôn. Lagée nyan mantong Teungku meutuwah, neulanjut ulôn droeneuh, lôn ka memang don that-that nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Walaupun neupeugah ka habéh kata-kata Syeki, tapi neupiôh ju lé inan siat. Nyan tameuduek-duek lé siat teuk. Inoe talakée bak Teungku Hanif lom. Watée keudroe Teungku Hanif. Teungku Klinik beuh typing nyang boh pinah laju, ha. Gét, gét, alhamdulillah. Tulông nyang yub nyoe ureuëng chik geutanyoe ya teuh mungken. Neutulông pahami. Jroh, terima kasih, Teungku Moderator. Lôn pike, kiban lôn peugah. Hana teu'oh peugah lé, sabab kiban. Kadang lôn susah cit lôn peugah. Cuma lôn harap sagai. Lôn bi peurintah, hana lôn bi peurintah keu ureuëng lôn. Lôn harap mandum hon. Nyang peugah jum cit, Teungku Abu Syik na saboh hon. Atau program ju. Peudeuh bansa, supaya bansa seumangat balek. Jinoe talakée bacut bak Teungku Fajri. Sambung Teungku Fajri. Jeuet, terima kasih. Mungkin Abu Syik ka seungab ka limong, mungkin lheueh nyoe jeuet neujok keu nyan ilée. Jadi lôn nyang keuneuk bri thée bak ureuëng droeneuh banmandum nyang deungoe-deungoe nyoe, mungkin cit jeuet neupeusampoe bak ureuëng nyan banmandum, meunyoe droeneuh na neupeugah haba deungon ureuëng nyan. Insya Allah, watée ujong buleuen 4, geutanyoe bansa Aceh nyang na di luwa nanggroe takeuneuk peugét silaturahmi di Norwegia, di Stavanger, akhé buleuen 4, meunyoe hana silap lôn, tanggai 27, 28, 29, 30. Ya ka, tanggai 27, 28, 29, 30 di Norwegia, Stavanger. Geutanyoe tapeugét silaturahmi bansa Aceh dan tahôi ulée-ulée organisasi nyang na di luwa nanggroe disinoe, teumasok PNAD, TAM, GIAS, Majelis GAM Pusat dan nyan banmandum. Nyoe ureuëng droeneuh dari bansa Aceh jeuet neukalon keudroe soe nyang tem untuk geujak peusaboh droe disinoe di luwa nanggroe. Ya, jadi bak watée nyan, insya Allah, bak 3 minggu uroe raya, geutanyoe jeuet takalon soe daripada ulée-ulée organisasi nyoe nyang geutem meusaboh droe deungon ureuëng-ureuëng Aceh deungon bansa Aceh nyang na di luwa nanggroe disinoe. Dan meunan cit mungken keu ureuëng droeneuh, keu Abu Syik, keu Teungku Syeki, keu Atok, meunyoe hana halangan sapeue ureuëng droeneuh jeuet neumeulangkah cit keunan u Norway bak akhé buleuen 4. Nyan insya Allah geutanyoe bak watée nyoe takalon kiban ureuëng-ureuëng nyan nyang geupeugah buet peujuangan disinoe di luwa nanggroe, tapi hana geutem atawa geutem peusaboh droe deungon rakan-rakan laén disinoe untuk tacok nanggroe droe teuh keulayi. Jadi, lôn kira nyan mantong nyang peureulée lôn bri thée keu ureuëng droeneuh banmandum. Mudah-mudahan peue-peue nyang geutanyoe peubuet akan meuhasé banmandum. Terima kasih, baik that. Göt, terima kasih that ateueh informasi droeneuh Teungku Fajri. Mungken nyoe ka saban-saban tadeungoe mandum. Mungken bak 3 minggu lheueh uroe raya, geupeugah lé Teungku Fajri na pertemuan. Di sinan kheueh takalon teuk toh, phon-phon toh nyang hadir keunan. Mungken untuk tapeusingkat, inoe tasambong laju bak Teungku, bak Abu Syik. Lanjut Abu Syik. Abu Syik, tamong. Jroh teurimong geunaséh ulôn nyang mubahgia bandum. Göt meunyoe lagée nyan peundapat nyang ka geupeugah lé Teungku Fajri. Cuma, kiban peundapat dan program nyang akan ukeue dan peue tujuan nyang akan neuprogram disideh di Eropa nibak tanggai nyan. Nyan peureulée lôn ingin teupeue nyang aduen lôn nyang mubahgia. Program kiban meuseujih, peu kheueh program untuk tameusaboh droe teuh di Eropa, peu kheueh na undangan ureuëng daripada di Aceh, di Malaysia, ataupun kiban? Jroh, jeuet neujaweueb langsung, Teungku Fajri. Jroh, terima kasih, beuraya that dikeue. Program Lumba Isa dilée kiban cara beujeuet tapeusaboh ulée-ulée nyang na di luwa nanggroe disinoe untuk geumeusapat, geuduek dan watée lheueh geuduek geumeusapat, barô jeuet tacok keuputusan peue-peue nyang peureulée. Nyan, lheueh nyan jeuet takalon lom padum droe ulée-ulée hon nyan nyang akan trok. Dan undangan nyoe keu bandum bansa Aceh nyang na bansigom donya. Kon nyang na di luwa nanggroe mantong, kon ulée-ulée di luwa nanggroe mantong, tapi banmandum nyang na di dalam nanggroe, meunyoe ureuëng droeneuh jeuet neuteuka, insya Allah leubeh jroh lôn kira. Ya, jadi peue program geutanyoe, na program jih nakeuh untuk tapeusaboh bansa Aceh dilée, untuk tapeusaboh ulée-ulée hon nyang na di luwa nanggroe disinoe. Takalon ureuëng nyan na geutem meusaboh, peue hana untuk geupeubuet buet peujuangan untuk bansa. Lôn kira lagée nyan, Abu Syik. Göt, terima kasih aduen lôn nyang mubahgia. Jadi, meunyoe tapeugöt program meuseujih untuk di Aceh mantong, oh, di Malaysia mantong leubeh göt hanjeuet supaya ramé lom bansa mulia. Karena meunyoe di Eropa, terkadang bansa geutanyoe, rakan geutanyoe dan saudara geutanyoe kemungkinan han sép beulanja. Cuma meunyoe tapeugöt sideh di Malaysia, insya Allah kemungkinan ramé lom, meutamah ramé bansa geutanyoe dan seumaken jiteupeue, seumaken meusyeuhu. Kiban jeuet lagée nyan, Teungku Fajri, aduen lôn nyang mubahgia? Jroh, jroh. Lôn sambung nyang bacut teuk, mungkin lheueh kadang jeuet sambung lé Teungku Hanif cit. Jadi, meunoe uroe nyan ka lheueh na reuncana takeuneuk peugöt di Malaya, leubeh jroh peugöt di Malaya, sabab leubeh ramé bansa Aceh. Tapi, watée lheueh tapike peukara-peukara keuseulamatan, lheueh nyan hana ureuëng nyang ék tanggong jaweueb dalam peukara keuseulamatan, hana ureuëng ék jaga watée geutanyoe peugöt rapat. Jadi, sabab nyan kheueh tacok, tapeugöt rapat di sinan di Norwegia, sabab di Norwegia pih ramé ureuëng Aceh, ramé bansa Aceh nyang hana lom, nyang hana jiteupeue droe jih peukara-peukara peujuangan, bah that pih dijak keunan deungon darah syuhada. Kadang cit na 300, 400 droe bansa Aceh nyang na di Norway, tapi awaknyan jinoe watée tapeugah peukara peujuangan, adak jeuet di paling muka, awaknyan akan di paling muka, hana peureulée teupeue peukara peujuangan. Jadi, sabab nyan kheueh geutanyoe cok keuputusan untuk peugöt di Norway. Ya, jadi di Malaya han jeuet tapeugöt disebabkan karena keuseulamatan geutanyoe. Ya, memang beutôi cit aduen lôn nyang mubahgia. Beutôi, memang hana keuseulamatan. Cuman ék tapike, Ék mungken ék hana keuseulamatan meunyoe tapeugöt di Malaysia, sedangkan jinoe di Malaysia ramé bansa Aceh nyang na kacok hijau, nyang na kacok mirah maupun kacok biru. Kemungkinan ék geupeugöt kadang keuseulamatan lé ureuëng nyan kiban. Ék na pernah dan komunikasi deungon ureuëng bansa mulia nyang na di Aceh nyang na kacok mirah untuk mempertanggungjawabkan supaya bansa Aceh lôn rasa meunyoe di Malaysia leubeh göt lom. Nyan, karena pakon bansa Aceh nyang di Malaysia sideh pun ramé nyang meukacok nyan pu maupun kacok mirah ataupun kacok biru. Karena meunyoe tapike syedara meutuwah meunyoe tapeugöt sideh di Norwegia, ramé bansa Aceh nyang hana péng, nyang han mampu kemungkinan untuk geusinggah keudeh nyan u Eropa. Man meunyoe di Malaysia di sideh, insya Allah ramé bansa Aceh, meuploh ribée droe bansa Aceh dan ratusan bansa Aceh nyang na kacok hijau. Kemungkinan lôn rasa ék geupeutanggong jaweueb lé ureuëng nyan jika geutanyoe takomunikasi deungon ureuëng nyang na di Malaysia nyang beukacok mirah ataupun kacok biru. Kiban peundapat droeneuh, Teungku? Awak po rumoh. Nyan nyoe dua droe teuk hana deuh lé bak lôn, ha. Sang mantong Teungku Pasé jih. Nyang po, mantong, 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 Teungku. Po, nyang keuh, bukon di Malaya ka lheueh teucuba tiga watée nyan. Nyan tujoh droe woe ureuëng dari SNF, nyan biaya tanggong keudroe. Rayeuk biaya teuji kan. Tapi demi perjuangan tanyoe hana merasa rayeuk. Adalah happy meutuji, tiga ge kan, tawoe Malaya. Masalah jih pu. Ka lheueh tacuba di Malaya pih hana aktif ureuëng takalon. Jadi pengorbanan geutanyoe SNF nyang ka lheueh tajak u Malaya, taduek rapat Malaya, nyang geupeugah rapat geupiléh keudroe ureuëng Malaya tapi hana ijak buet. Nyan saboh nyang tapike. Óh lheueh nyan walaupun di Malaya tapeugah nyoe, nyoe payah taingat, Malaya nyan kiban jipeugah ateueh bansa Aceh, nyoe payah ingat nyan. Nyan Malaya nyan bila peureulée jituba ureuëng Aceh. Keureuja saban Indonesia nyang ka lheueh na mantong lam kem watée nyan kan, thon 2008. Nyan sejarah ambil dua. Indonesia ngon Malaya nyan lagée adu, adu-adu ni. Ji keureuja saban peue nyang jeuet nyan. Ha, demi kepentingan nanggroe awaknyan maséng-maséng. Jadi nyan alasan pakon hana. Óh lheueh nyan tanyoe ka lheueh pernah cuba. Watée nyan bak na salah, nyoe peugöt lom tiga teuk di Malaya. Jadi ureuëng nyang na di Malaya geulakée meuáh untuk sekuriti han ék tanggong jaweueb. Tapeugah, tapeugöt di Malaya, teuka ureuëng dari Aceh ramé. Nyan ureuëng Aceh nyan pih enteuk akan meupaloe kadang watée geuwoe u Aceh. Jadi hana mandum cit, pike nyoe toe nyan troh péng sijuta ka troh geutamong Malaya. Tapi nyan hana lagée taharab tanyoe geujak mandum. Lôn pike lôn perwakilan mantong geukirém. Contoh miseue Mualem, ha, peue keuh nyan jamaah Mualem keuh na. Atawa peue mantong, mandum bansa Aceh, mandum lembaga kirém perwakilan mantong. Lôn pike lagée nyan cara jih. Óh lheueh nyan, peue takheun lagée Teungku Fajri peugah beutôi, karena di Norway nyan seubeutôi jih ureuëng ramé nan, tapi hana that aktif lé. Awai mandum ureuëng aktif. Dumpat aktif awai. Watée keuh penyebab ie raya Muara Jengki, ureuëng ka meupeuleueh-peuleueh droe, ka macam-macam lah. Jadi sehingga nyan keuh tujuan peugöt di Norway. Jadi na peue, na leubeh kureueng lah, na plus minus lah ikheun. Óh lheueh nyan miseue di Malaya nyang keuh lôn pike kan, lôn pike, tapi nyan teupulang lah. Hana jeuet keu hai lôn pike lôn. Tapeugah beurangkapat jeuet, teuma nyoe lôn pike lôn memang ka geucok sikeup, ka mupakat, hai ka teuntée hana mupakat ngon lôn dah kan. Ka teuntée na ureuëng-ureuëng nyang ulée-ulée jih lah kan, ka lheueh peugah-peugah. Seubeutôi jih Eropa nyoe sentral seubeutôi jih. Malaya kan teuntée leubeh toe Malaya. Tapi meuseu sipat donya mandum, nyan Eropa sentral. Dari Kanada hana jiôh, dari Malaya kono hana jiôh. Dari paspor Kanada nyan hana payah visa, jibloe tiket jijak ju. Murah pih lôn kalon tiket, na lôn kalon-kalon. Óh lheueh nyan pakon lom tapeugah inan di Norway. Pakon hana tapeugah Denmark, karena Denmark, Norway, Sweden nyoe toe-toe, Denmark ka sering. Ha, jadi di acara-acara rayeuk na ada, malah 2012 na tapeugah Denmark. Rencana geutanyoe, hai lôn lah keudroe lôn usaha, miseue na jamé-jamé nyang memang hantom geujak lom bak Museum Belanda Bronbeek, insya Allah taba keunan. Tangieng peukakah nèk geutanyoe nan di Belanda. Teuma meusti Malaya, paleng-paleng tajak bak kem seumeunyoe ipoh ureueng tanyoe jameun, taru-rui mata inan, tameudoa di inan. Nyoe keuh alasan-alasan. Lheueh nyan taba beutroh bak kanto ICC. Peue kanto ICC nyan? Nyan teumpat diadili lagèe Sunarko, Prabowo, nyang ureueng-ureueng nyang peugöt peulanggaran HAM rayeuk ateueh Aceh. Inan keuh teumpat nyang mungken ureueng droeneuh ka deuh neukalon bak live sagai. Tapi meuseu ka neuteuka u Norway, neuplueng watèe leubeh bacut sehingga tajak troh Belanda. Jadi le alasan-alasan. Tajak beutroh dikeue kanto parlemen Belanda, teumpat tayue cabot maklumat prang nyang inan seperti jih nyan. Nah, jadi meuseu ka troh Eropa, sabab di Eropa nyoe jih, peukara visa nyoe bebas visa ikheun. Saboh nanggroe meurumpok visa u Eropa, nyoe contoh nyang peureulèe visa, nyang hana peureulèe visa, hana payah tapeugah kan. Meuseu paspor Amerika nyan dum ho jibeuet kan. Mungken na dua lhèe boh nanggroe sagai nyang payah mohon visa. Tapi le nyang free visa, arti jih jibayeue 25 dolar bak airport langsung icok visa, hana itulak. Tapi meuseu ureueng di Asia, leubeh-leubeh paspor Indonesia, nyoe agak susah bacut, beuna penjamin inoe. Lôn siap lôn jamin ureueng, soe na teuka dari Aceh. Ha, meunan cit di Malaya, nyan di Malaya pih jeuet bloe visa bak airport 25 dolar. Jadi alasan tanyoe tapeugah di Eropa, tapeuna Norway. Norway nyoe ngon Denmark nyoe toe that-that. Nyan ngon peue tapeugah ngon daerah Teungku Fajri duek u deh u New York nyan leubeh jiôh nyan jak daripada Denmark, Norway atawa Belanda. Jadi jeuet tamong 29 boh nanggroe meuseu ka meurumpok saboh visa di Eropa nyang ban keumudahan jipeugah gob. Jadi alasan jih nyang keu lagèe nyan lôn pike lôn. Ha, dan lôn siap lah na moto-moto brok taboh minyeuk tajak lah. Ha, hai meuteulông ka padum-padum goe lôn jak keunan. Tapi ureueng-ureueng droe leubeh-leubeh lôn that-that rindu lôn ureueng-ureueng di Aceh. Ha, soe mantong na rakan na péng leubeh, nyang sidroe na péng, sidroe na pikeran untuk peukara Aceh Merdeka, pakat jak rakan, ha, tapeugöt perizinan visa, sehingga di visa jeuet neujak keunoe, cok watèe meudua minggu nyan ka maté. Insya Allah troh Belanda tajak. Meunan mantong ilèe seulapeh, terima kasih. Dan harapan lôn Abu Syik beuteuka cit, dan meunan cit rakan-rakan laén neupakat kan, neujak sigoe, neubloe tiket sigoe, Teungku Fajri, nyak sigoe neujak saboh rombongan, po keu lapan droe, po keu peuet droe, padum-padum droe lah. Makin ramé makin jroh. Lôn pike inan keuh taduek, nyang phon that taniet nyan halal bihalal, karena uroe raya. Tameusilaturahim, tameusilaturahmi seubangsa, teuh taseumike teuk taduek, taleng kupi-kupi saboh glah di meja, tapike teuk peue nyang jeuet tapeugöt nyoe keu Aceh, kiban cara tapeugöt. Inan teuk tameubagi-bagi buet. Ha, tameusokong-sokong, ka tapeugah han jeuet tameuduek lam saboh payong, hana peukara. Payong mandum payong harus beukong. Beukong tiang, beukong peurusok jeuet dipo angén hai-hai gulong. Jadi Indonesia nyan insya Allah bagah. Sebeutôi jih Indonesia nyoe ka reuloh. Tapi karena na mantong pat ibeutheun, jeuet ibayeue utang deungon cara peue mantong nyang keu ipeukumat bak Aceh, bak Papua, bak Maluku. Nyoe singoh neujak, nyoe neuteken saboh surat untuk peugala tanoh Aceh lom. Hai hase bumoe jih. Kon tanoh, hase lam pruet bumoe nyan ka neupeugala lom. Jadi seumaken treb taim, nyan keuneuk singoh, nek tanyoe, mak tanyoe, pak geuduek nyan bayeue pajak ngon peue-peue bak tanoh droe, dumpeue droe bayeue pajak. Nyoe nyang paleng sayang. Meusti tanyoe luwa nanggroe insya Allah. Nyang tapajoh pajan-pajan sang na. Sabab mandum tanyoe nyoe watèe takeureuja na tabayeue asuransi keureuja. Jadi bayeue lé asuransi dah hana keureuja. Teuma ureueng chik tanyoe deh geujak keureuja mantong hana sép pajoh, apalagi hana keureuja. Leubeh-leubeh ngon zalimi, ngon peugöt meunoe, ngon peugöt meudeh. Peusyok meunoe, peusyok meudeh, keuneuk lheueh meutak-tak ubé keudroe-droe nyang pro-pro jaroe nyang keu Indonesia nyan. Göt meunan, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berarti bak tiga. Rasa Teungku Anis meunyoe di Norway, kemungkinan ya ureueng nyang di Eropa ataupun di Amerika ataupun di Kanada. Cuma di Aceh ék na ureueng jak. Di Malaysia ék na ureueng jak. Nyoe nyang suah taseumike cit lé geutanyoe. Ya, memang meunyoe di Eropa nyan di pusat bak teungoh, jai kanto nyoe kanto jih. Cuma nyoe nyang ék taseumike, ék taseumike bansa Aceh ideh nyang di Eropa, nyang di Aceh, ék geulangkah, ék geumeulangkah. Nyoe nyang teungoh taseumike Teungku Anis. Karena lôn rasa meunyoe ureueng di Aceh di sideh, meunyoe untuk geumeulangkah keudeh u Eropa, leubeh göt geujak umrah mantong. Nyan ban laju bak geuseumike lé bansa Aceh. Cuma meunyoe di Malaysia di sideh, akan tamita ureuëng nyang peurtanggong-jawabkan. Lôn insya Allah ék lôn mita meusidroe dua droe ureuëng nyang na IC deh, nyang untuk peurtanggong-jawabkan insya Allah ék lôn mita meusidroe dua droe. Meunyoe di Malaysia. Nyan bak droeneuh ék neumita meupadum-padum droe ureuëng di Malaysia nyang na IC biru nyan untuk mempertanggungjawabkan. Nyan teuk nyang ikot ka pasti, ka pasti ureuëng nyang na visa. Karena lôn rasa meunyoe di Eropa Teungku Anis, kon beumakna lôn tulak, hana lôn tulak. Sah-sah jeuet bak lôn kon han jeuet, cuma bansa Aceh di sideh. Nyan ék geumeulangkah, ék geutem jak. Lôn rasa meunyoe di Malaysia di sideh tapeubuet, karena di sideh pih na cit kantô-kantô Belanda meunyoe di Malaysia di sideh. Na kantô-kantô duta nyoe duta jih dumpeue na. Cuma nyang peurtanggong-jawabkan inoe ureuëng nyang beur-IC biru ataupun mirah. Nyoe ék neumita lé droeneuh Teungku Anis, meunyoe lôn alhamdulillah ék lôn mita meusidroe dua droe nyang beurtanggong jawab di Malaysia. Kiban peundapat droeneuh Teungku Anis? Jroh Teungku Abusyik, lôn peugah keu lagée meunoe, beutah kantô duta na, perwakilan, duta nyan perwakilan. Tapi di Belanda nyan, nyan kementerian, nyan paleng rayeuk jih. Nyan saboh, nyan peukara maklumat prang. Oh, nyan kantô ICC, Criminal Court, nyan Criminal Court teumpat jadi ureuëng-ureuëng nyang peugah pelanggaran rayeuk, contoh probos, narko dan semacam jih lah. Nyan hana apa laén, memang kantô pokon kriminal internasional nyan na di Den Haag, di pokon nyan keu di Den Haag, saboh kota di Belanda. Oh, nyan museum, museum nyang na tadeungoe-deungoe nyan, Lada Sijupak. Nyan hana apa laén, tok Belanda nyan bak museum Bronbeek keu. Jai that-that barang nek tu tanyoe hinan. Kamoe dijak guna mengerui mata meukalon hinan. Teumasok bajée Teungku Uma nyan, nyan ruhueng nyan bak apa tu, bajée anti peluru tu. Nyan ruhueng nyan yub keuieng bacut blah wie, bak na salah lôn. Teumasok nyan ajimat Quran ubeut nyan data Teungku Uma. Nah, nyan. Jadi le pu jeuet pokon jeuet takalon meuseuk acara jih di Norway. Dan Malaya lôn peugah bunoe ka lheueh pernah tujoh droe ureuëng SLF woe Malaya, tapi watée lheueh tabalek dari nan meusigoe demo hana Malaya. Nyoe sayang teuh. Ya, ya. Ya, meuseuna ureuëng di Aceh lôn peugah. Lôn yakin ureuëng Aceh han tapeugah mandum. Kon lôn peugah bék geujak mandum. Meuseuna péng pih geukeubah mantong, geupeugah usaha-usaha mantong. Geukirém perwakilan. Arti jih meuseue contoh. Na saboh lembaga meuseue jih Aneuk Syuhada nyoe haba miseue tapeugah. Kirém perwakilan. Oh, na saboh lembaga ulama, kirém perwakilan. Oh, na saboh lembaga pu meuseue. Kirém lembaga nyan perwakilan nyang beutôi kirém. Jadi perwakilan nyan ka jeuet geuteurimong haba dan ka jeuet geubi peunutôh dalam rapat umum atawa dalam mufakat geutanyoe. Ha, lôn pike lagée nyan. Oh, nyan pih meuseue memang na ureuëng nyang patôt suwah tapeujak. Tapeujak, saban-saban. Neutheun droe meusaboh rupiah, lôn theun ilôn meusaboh rupiah, kiban cara ureuëng nyan meuseue memang hana péng ngon geujak, tapi suwah tapeujak, bunoe. Nyan di taeu-taeu tapeujak. Nyan lagée nyan, sabab pakon momen lôn peugah bunoe, seperti jih na pakon, samai, nyoe samai, kiban hai, samai nyan uroe buruh, pakon uroe buruh nasional, kan? Jadi momen jih na momen di Norway nyan cukup raya ipeugah nyan. Beutôi-beutôi raya ipeugah nyan cukup lagée pernah neukalon-kalon watée geupeugét aksi samai di Stockholm, Sweden. Nyan wali keudroe mantong arwah jameun Allahummaghfir lahu, ya. Nyan wali keudroe bendera geumat geutreun bak jalan. Jadi wali nyoe geuteungoh peubeda buet-buet peubuet. Jadi meuseue tingkat demo geujak bak demo. Oh, tamong lam kantô, geujak tamong lam kantô. Ha, jadi sistem wali lagée nyan. Ha, lôn pike nyan keuh nyan alasan pakon geupeugah Norway supaya meuseue aktif ureuëng Norway nyan na ureuëng meulhèe reutôh droe. Nyan meuseue tapeugah peureulée krek berarti haba bunoe pu sikrek dua, pu sikrek sapo kan, ka mandum ju. Ha. Oh, nyan di Malaya, Malaya beutôi jih nan ada jih sibèk tapeukaco sapeue. Nah, karena nyan pong ureuëng nyan, teupeu-peu dari Aceh Malaya mudah jih. Meuseue tapeukaru Malaya, nyan Intel Indonesia pih di Malaya nyan jeuet teubiet tamong awaknyan keureuja saban nyan. Sistem militer keureuja saban awaknyan, sistem ekonomi pih keureuja saban awaknyan. Jadi nyan saban cit lagèe taneuk seurang adoe taduek bak rumoh adék, mang kapah. Takot tanyoe mungken jeuet tawoe. Salah tanyoe tem meuramah teuh. Keuneulheueh ka habéh ramah ureueng tiga lagèe sistem bak seumeunyéh jipeuduek tiga. Iracon ureueng mandum. Nyang keulhèe nyan tatakot seujarah itam nyan payah taingat sabe Malaya nyan hana jeuet tapeucaya bacut nyan. Walaupun tanyoe saban agama, saban peue kheun, saban budaya ngon awaknyan. Tetapi lôn han that peucaya Malaya nyan. Meunan teulapeh Abu Syik, terima kasih. Göt, göt, teurimong geunaséh. Lanjut ju, Abu Syik. Kiban? Jadi kesimpulan beuharus tapeugöt dideh di Eropa. Cuma saboh jalan kiban cara bansa Aceh isideh. Nyoe keu nyoe. Karena pakon aduen meutuwah nyang lôn peugah nyoe? Karena bansa Aceh nyoe meunyoe tapeugöt di Eropa, ya, ék tajak, kon han ék tajak, alhamdulillah, ék tajak. Meunan cit ureueng di Eropa maupun di Australia ék geujak. Cuma meunyoe hana geutanyoe hana tamuafakat, meunyoe hana mewakili daripada bansa Aceh nyang di Aceh meusidroe dua droe, jadi hana keusimpulan singoh hana dapat keupeurcayaan daripada bansa Aceh ka dikira geutanyoe ka saboh keulompok eunteuk. Jadi seharus jih beuna bansa Aceh peue-peue, peu kheueh mewakili daripada ureueng nyan di Aceh deh, nyan harus beuna meusidroe dua droe di Aceh ataupun di Malaysia. Nyan ureueng nyan ék geutem jak, meunyoe singoh ureueng nyan han geutem jak, sia-sia nyang tapeubuet nyoe aduen meutuwah. Nyan, karena ka digeukira laju nyan peue grup lom ka geukeuneuk jak peudong. Nyan bah pih geutanyoe na tapakat, na tajak. Nyan, keu nyoe, tapi peurkiraan ureueng ramé jih, nyoe nyang han ék tahadapi singoh. Nyan, nyoe nyang han ék tahadapi daripada ureueng bansa Aceh nyang ramé, suara ramé jih. Karena geutanyoe membutuhkan suara ureueng ramé. Keu nyoe? Nyan, meunyoe hana suara ureueng ramé, geutanyoe han kokoh, han beusatu. Tapi meunyoe na keupeurcayaan daripada ureueng ramé, bansa Aceh, bansa mulia, insya Allah. Nyan, bék sampoe singoh ka difitnah lom, ka itudoh lom. Nyan, karena punca beugana beugini mandum timbul eunteuk bak bansa Aceh. Nyan. Kiban peundapat ureueng droeneuh, syedara meutuah? Jadi, bèk lé lôn sambong bacut Abu Syik beuh. Meunoe lôn kira kan, meunyoe tapeugöt acara nyoe di Malaya lagèe Teungku Hanif peugah peukara intel Indonesia nyan nyang dijak keunan geutanyoe hana ék takontrol meubacut pih. Meunyoe na 1000 droe, 2000 droe ureueng, nyan meusti ramé intel Indonesia di dalam nyan. Jadi sabab nyan cok keuputusan peugöt rapat di sideh di Norwegia. Lheueh nyan, peue neupeugah tanyoe Abu Syik ka tuwoe lôn deungon saja ni miet. Ya, peukara ureueng Aceh hana jeuet geujak. Meunoe, geutanyoe ka lheueh tapeugöt rapat padum-padum goe di sinan di Eropa, tiep-tiep watèe rapat nyan, sabe-sabe na mewakili ureueng Aceh dari dalam nanggroe keudroe. Watèe bak saboh watèe 2016 peugöt rapat di sinan di Belanda, na dua droe dari nanggroe mewakili ureueng Aceh nyang jak keunan u Belanda. Bak 2012 mungkin Teungku Hanif leubeh geuteupeue bak watèe nyan lôn hana lôn jak. Tapi tiep watèe, watèe tapeugöt rapat di Eropa, na mewakili dari ureueng di nanggroe dan na mewakili dari ureueng Malaya. Lôn kira meunoe cit dalam peukara bak buleuen 4 nyoe, ureueng-ureueng nyang na di Malaya, nyang na keudè rayeuk-rayeuk, nyang na kacok nyan, mudah that-that bagi ureueng nyan untuk geujak keudeh u Norway. Meunan cit dari dalam nanggroe. Meunyoe geupeugah lé Teungku Hanif ka lheueh gobnyan jeuet geujamin ureueng nyan geujak keunan, lôn kira nyan hana saboh peukara nyang rayeuk. Meunan sang jeuet bacut daripada lôn, Abu Syik. Habéh berarti. Talakée peundapat bak Teungku Syeki lé teuma. Bèk trép that geuduek. Tamong Teungku Syeki. Kiban nyang göt mantong, Eropa kan, nyang memang geujak, dia akan geujak. Eropa kan, nyang memang geujak, dia akan geujak. Bagi lagèe nyan mantong, Bung Rah. Hana lôn tu'oh bri peundapat nyang meunyangkot agenda u Eropa kan. Kadang meunyoe di Malaysia, ya, leubeh toe, tetapi lagèe ureueng nyoe peugah mungkin intelijen leubeh mudah untuk dijak bak teumpat acara geutanyoe kan. Tapi nyan mandum kiban nyang terbaik lah. Jadi meunyoe, hai meunyoe lôn peue teuma, meunyoe memang mampu tajak dah, di Eropa tajak, meunyoe hana mampu tajak, doa kan. Jadi kiban nyang terbaik, penting kesimpulan jih uroe nyoe persoalan nyang na, nyang dipreh-preh ureueng dalam nanggroe nyan, ureueng luwa nanggroe beumeusaboh. Ureueng luwa nanggroe beugandeng. Mungkin meunyoe ureueng dalam nanggroe ban dikalon keu mandum hon-hon nyang ka meusaboh, kemungkinan ureueng dalam nanggroe nyoe ka seumaken leubeh mudah untuk tapeusaboh lom. Laén lôn hana lôn tu'oh peugah kan. Göt, terima kasih. Mungkin bak Singa Pasé na tambahan? Göt, jadi meunoe, alhamdulillah, seulapeh mungkin Bang Alhani lôn na nam goe meurumpok dan Teungku Fajri mungkin na meulapan goe dan ngon Abu Syik mungkin baru malam nyoe lah nyang netral tapeugah haba teuntang hai keupeukara nanggroe kan. Nyoe ureueng droe mandum banlimong di luwa nanggroe, na di Jakarta, dua droe, Kanada ke, lôn na di dalam nanggroe. Alhamdulillah, mungkin deungon doa-doa lôn, lôn seumayang meuti ureueng droe beumeusaboh, nyoe insya Allah tameulakée beuna saboh jawaban ureueng droe di luwa akhé nibak buleuen 4. Teuma apabila ureueng droe memang meunyo hana meusaboh, meuseu hana lagée buet geupeubuet di wali meuseu beda hon, tapi ureueng droe nyoe nyang na meuseu hon A, hon B sampai D, F nyoe neupeuturi lé ureueng droe, ureueng nyang na di dalam. Soe-soe hon A, soe-soe B nyoe neupeumeurumpok. Ha, beumeurumpok ureueng nyoe na nam boh hon di luwa, ureueng di dalam pih soe meuseu inoe meuseu rumoh, daerah atawa wilayah nyoe pih beuneupeuturi. Ya, bèk paké sabe keudroe-droe sabab tujuan saban. Ha, meuseu memang hanjeuet neumeusaboh, ureueng droeneuh beda keulompok jalan jalur masing-masing lagée Bang Hani peugah bunoe, lagée Teungku Fajri lagée nyan cit peugah bunoe. Nyoe berarti ureueng nyang na di dalam tho meuseu TAM, tho ASM nyoe neuyue meuduek di dalam ureueng nyoe eunteuk. Nyan ulée-ulée bideueng meuseu panglima wilayah meuseu. Nyan nyoe neumeuduek cit. Jadi tujuan saban, bèk dawa sabe keudroe-droe dinoe. Sabab meunoe neupeugah. ASM hana peugah beutôi tan, di tan, nyoe bèk na lé lôn durapan, neupeuturi, lôn neupeuturi di luwa ulée-ulée pasukan, ulée-ulée bideueng, neupeuturi dalam lom. Nyoe awak kah ngon tanyoe di ka meurumpok. Nyoe ureueng dari NF, nyoe meurumpok dua di NF diarahkan, nyoe kah meurumpok ngon si B. Ya, meunan. Jadi beusaléng na pertemuan. Ha, nyan silapeh teuk, Teungku Syeki, droeneuh dalam hon nyoe organisasi nyoe nyang ka neupeujak buet, nyoe leubeh gét neusaba dilée. Jadi bèk jeuet keu teumah keu droeneuh di dalam nanggroe, bèk jeuet keu teumah ureueng di luwa nanggroe keudroe peue teuma ka neupeulaku. Bèk sampai curiga ngon geutanyoe. Ha, lagée contoh Abu Syik peugah bunoe. Peugah keu droe bunoe. Jadi nyoe neuduek lé saboh teumpat, neumeurateb-rateb, bah lheueh hon ureueng nyoe bak buleuen 4 lheueh uroe raya. Ha, bèk neupeujak buet sidroe. Nyang meunan lé silapeh lé na Teungku Alhani dan Teungku Fajri dan Abu Syik, ureueng droe neumeusaboh i luwa dan ulée bideueng ureueng droe di Aceh neupeuturi ngon kamoe. Ha, ngon kamoe nyang na i dalam. Jadi, i kamoe jeuet meujak nyang meurumpok kiban na hideh meuseu. Ha, beusinkron ureueng di luwa, sinkron lah ureueng di dalam. Tapi neupeuturi bèk beuntrok bak keudroe-droe teuh, bèk lé meupayeh-payeh bak keudroe-droe teuh. Jadi meunan lé Abu Syik dan Teungku Alhani, Teungku Fajri, nyoe troh mungken doa lôn keu ureueng droeneuh beumeusaboh. Nyan sagai. Beda pendapat nyan silakan ureueng droeneuh. Hon ban tujoh boh hon berarti ada beda na pun, tapi tujuan saban. Tapi ureueng di dalam harus neupeuturi soe jih. Ya, baik kamoe beujeuet meurumpok. Hal nyang beujeuet meurumpok lom ban nam boh hon na i dalam. Ya, jadi beujeuet syahra teuh nyang taneulawan Indonesia sagai saboh. Tujuan saban. Göt, Teungku. Lanjut. Göt, teurimong gaséh. Nyoe pih keubeutulan ka rab suboh inoe. Mungkin talakée cit bak soe lom. Bak Abu Syik peue na nyang peureulée nak sampaikan, Abu Syik, meubacut teuk. Peutrang. Na tambahan bak droeneuh, Abu Syik? Bak lôn ateueh nama ka saban até, ka sapeue pakat, siap lôn seudia, lôn bila ureuëng droeneuh dan lôn sokong ureuëng droeneuh dan lôn sajan ureuëng droeneuh. Nyang peunteng beumeusaboh até dan beusaboh geunaréh. Beuteuglong beulagée teupula nyan ban tapeujak. Nyoe keuh nyang amanah lôn, aduen nyang mubahgia bandum. Amin, amin ya Allah, amin, amin, amin. Terima kasih ateueh watée droeneuh Abu Syik. Bak Teungku Hanif, mungkin saban-saban aduen nyang mubahgia. Ya. Bak Teungku Hanif na peusan ataupun jih dan tameupisah ka rab suboh. Jroh, terima kasih. Lôn harapan lôn keuh lagée bunoe, soe mantong nyang na keumudahan hai ka teuntée yakin lôn si Kanada na keumampuan geujak. Abu Syik beujak dan rakan-rakan laén geupakat, bék geujak droe mantong sidroe. Tujuan keuh teupeugah di Norway lagée lôn peugah bunoe, supaya nyan jeuet taba hijrah keudeh u Belanda. Jadi dari Norway, nyang kamoe insya Allah meujak ngon moto inoe, untuk dari Norway jak u Denmark. Dari Denmark tu, peue keuh, han sép saboh moto, meuteureume ureuëng, tapakat moto dua boh, tajak trok Belanda. Lhée boh teumpat nyang paleng peunteng. Saboh bak Museum Bronbeek, nyan museum nyang peuduek, nyang keubah barang-barang nèk tu tanyoe. Salah saboh jih nyang keuh lada seujupak, nyan sikeue pintoe nyang peuduek nyan. Nyan icok péng nan teudong 50 euro sidroe ureuëng. Cukôp jai teumeung péng. Tapi watée geutanyoe jak keunan, peugah dari Aceh, jak aju padum kajok-kajok. Malah peugah kacok keupuwoe keudeh. Nyan. Tuha meunan awaknyan pih meurasa that, meurasa malée awaknyan kali peugah teuh geutanyoe. Nyan awak Belanda nyan kalon. Belanda jameun nyoe paléh lagée pai jinoe, tapi Belanda jinoe kon. Hai tademo kantô awaknyan, tademo parlemen awaknyan, dibi surat idin. Meudeh, meusti jak bak Indonesia, taneuk demo meusti parlemen Indonesia, talakée surat idin Indonesia. Hai bi. Paléh Belanda jameun. Hai memang paléh jih karena kafé lah. Tapi kemanusiaan bak awaknyan leubeh rayeuk. Nyoe ka lôn pujoe awaknyan, lôn peugah lagée na. Awaknyan malée nèk awaknyan ipoh, ipoh nèk geutanyoe. Iklik awaknyan peugah haba, na saboh video Bang Asnawi rekam. Iklik, ilakée meu'ah ateueh peue nyang ka ipeubuet lé nèk jih. Na bansa Jawa meungaku lagée hana Teungku. Harapan lôn ureuëng droeneuh jak kali nyoe. Dan tujuan jih nyang paleng rayeuk seubeutôi jih na teupeu. Nyoe keuneuk peusaboh ulée-ulée ureuëng chik nyang na i luwa. I luwa seubeutôi jih. Karena harapan droeneuh ureuëng droeneuh meusaboh i luwa. Nyoe meusti i luwa ureuëng nyoe di Eropa mandum. Teungku Yusra Denmark. Gurée Rahman di Sweden. Toe-toe mandum. Meuseu tapeuduek Malaya, meusti ramah ureuëng chik nyoe. Tho dang ikui lam Teungku. Nyoe dang lôn, lôn hana mampu lôn. Lôn cuma mampu lôn surak, lôn peusemangat bansa. Adik lam ujeuen lôn tem dong. Demi aneuk bansa nyoe. Demi agama seubeutôi jih Teungku. Neusayang keu bansa, neusayang keu agama. Bah adeuk ni siuroe, bah adeuk 5 thon. Tapi meuploh thon teungoh aneuk tanyoe jeuet keu buet. Keupeue droe sithon, 5 thon tiga droe tanyoe. Tapi aneuk cucoe tanyoe agama ipeudong gereja Teungku di Aceh teungoh. Nyoe nyang paleng weueh teuh. Neusayang keu nyan. Kon hana arti tambeuet. Keupeue man tabeuet bak balée, di sampéng balée gereja ipeudong. Hana beda lagée pat laén. Nyoe seubeutôi jih peujuangan. Kon peukara péng. Beumeutuwah kamoe Eropa nyoe, kamoe di pat nyoe, di luwa nyoe ka troe seubeutôi jih. Apa nyang pike deh? Meutôb ju keudeh nyoe pun peugah bang ureuëng droeneuh. Kon nyoe. Adik na tanoh ureuëng chik lôn jak keunoe. Hai jak Teungku. Daleh piah na. Lôn salah sidroe saksi udeb simpang KKA Teungku. Nyoe peujuangan seubeutôi jih. Bék lé tameudawa sabé keudroe-droe teuh. Meuteuna iéleumé tanyoe seurang Indonesia. Ngon pikeran, ngon buet, buet deuh atawa buet hana deuh. Nyang janji musoh nyan beurubah, beutalu. Nyoe seubeutôi jih singoh uroe jak Jokowi beuna saboh-saboh spanduk tulak jih. Beuna tulisan-tulisan, "Kami bangsa Aceh menolak non yudisial." Beuna tanyan. Neulhat bapak anjut inan, bubek teupeu pih droeneuh lhat. Nyoe seubeutôi jih, momen-momen rayeuk lagèe meunoe beuna seumangat ureueng nanggroe. Tapi peue lôn peugah mak lôn, lôn hinoe ureueng droe dalam. Jadi tujuan meuduek nyoe, nyoe peusaboh ulèe-ulèe nyang na i luwa. Maka jih geupeugah Norway. Gèt meunan, lôn pike hana hasé nanggroe nyoe, hana hasé nanggroe nyoe neupeuseurah bak kamoe i luwa. Meuseu hana ureueng droe dalam hasé. Siap, insya Allah di dalam pih siap, Teungku Al-Hanif. Tanyoe darah perjuangan kita. Insya Allah. Ureueng droeneuh dalam ipeulop lam guruda nyan. Hak merdeka meuseu kamoe mantong. Mesti aktif luwa dalam, baru merdeka nanggroe. Gèt meunan, leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insya Allah, merdeka. Terima kasih that Teungku Hanif ateueh watèe droe. Terima kasih. Beurayeuk that, gèt. Kiban na tambahan, Teungku Abu Syik? Hana tambahan, hana tambahan aduen, saban lagèe peundapat ureueng droeneuh. Dan nyang peunting meunyoe ureueng droe ka saboh até, beusigoe lahé, Aceh tapeumeurdeka, nyan keuh sagai nyang peureulèe tujuan. Alèh nyan Abu Syik kan, meunyoe Abu Syik bak droeneuh peugah kan. Jadi, meuseu memang ureueng droeneuh ka lheueh neuduek di luwa ka meusaboh, lagèe lôn peugah bunoe neupeuturi ngon ureueng droeneuh nyang ka neuboh jabatan-jabatan. Meunyoe bak lôn, aduen nyang mubahgia, meunyoe disinoe bansa Aceh jeuet takheun laju ka jeuet kabeh jeuet keu sinoe uroe nyoe dum. Nyan meunyoe disinoe bak lôn. Nyan lôn hana daya dan hana upaya, apalagi lôn inoe teungoh pencemaran nama baik nyang gurèe-gurèe nyang na di Aceh. Jadi bansa Aceh disinoe jangankan ngon lôn untuk geumeusaboh até, sabe keudroe-droe geuh disinoe na padum boh-boh keulompok. Nyan. Nyoe lôn peugah laju terus terang, disinoe di Kanada na padum-padum boh keulompok ureueng nyan hana saboh até. Ureueng nyan na ka padum boh komuniti, ka padum boh meunasah ka disinoe. Jadi hana daya dan upaya untuk lôn peusaboh até ureueng nyan. Lôn sidroe lôn peujak buet disinoe, hana lôn lakèe solusi bak ureueng nyan sama sekalipun. Dan hana lôn lakèe peundapat bak ureueng nyan sama sekalipun. Kareuna pakon? Memang ka lheueh lôn kalon ureueng Aceh nyang na disinoe di Kanada hana lé geuseumike keu bansa dan hana lé geuseumike keu Aceh meurdeka, adak na sidroe dua droe sagai. Leubeh daripada nyan hana donya mubahgia. Lôn peugah laju, disinoe peureuté biek-biek peuseulamat sinoe uroe nyoe Jawa disinoe ramé di Kanada disinoe. Nyoe lôn peugah laju terus terang. Nyan mungken Teungku Anis geuteupeue. Nyan mungken Teungku Anis geuteupeue disinan. Meunyoe disinoe ka padum boh keulompok ka teudong. Jadi hana daya dan upaya, lôn teutab lôn sidroe. Kiban peue-peue mantong nyang jeuet lôn peulaku, peue lôn seurang sot babah, peue lôn seurang sot noe, peue lôn seurang sot déh, lôn sidroe disinoe. Hana solusi dan hana peunah lôn lakèe solusi bak ureueng nyan, hana peunah lôn lakèe peundapat bak bansa Aceh nyang na disinoe di Kanada. Nyan mantong, aduen nyang mubahgia lôn peugah. Meunyoe di Aceh, Abu Syik kan, meunyoe di Aceh, meunyoe teungoh beureutoh aneuk jagong, teungoh meusaboh teuh geutanyoe ureueng Aceh. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, nyoe droeneuh memang kon lam nanggroe di luwa nanggroe, tapi teungoh beureutoh, teungoh meusaboh. Karena ureueng Aceh, meunyoe taneuk peugah prang, nyoe lagèe geupajoh beulukak kuah tuhèe. Sabe-sabe ék geumuprang. Jadi ngon nyoe kheueh tapeusaboh bansa, deungon beureutoh beudé peusaboh bansa. Nyan tapeugah pula. Meunyoe hana beureutoh, hana meusaboh. Nah, jadi ban ka beureutoh beudé, nyan mandum-mandum partai, mandum teuganceueb. Nyoe beutôi, adak meudeh sigohlom tapeubeureutoh beudé, bansa Aceh adak meudeh beumeusaboh até. Meunyoe ka tameusaboh até, insya Allah. Inoe di Kanada, kon meulôn peugah eunteuk sang ka lôn ba fitnah, ka lôn peugah beugana, ka lôn peugah beugini. Kemungkinan Teungku Anis geuteupeue kiban ureueng Aceh disinoe. Nyan ureueng Aceh disinoe nyang peurtama akrab deungon peunjajah Jawa. Ureueng Aceh disinoe nyang keudua, ureueng nyan hana lé saboh até. Dan meunasah Aceh disinoe kon lé saboh, kana padum-padum boh. Nyan untuk tapeusaboh até disinoe susah. Nyan teukadang mulod, nyan mulod teukadang hana banmandum ureueng troh keunan bak meunasah nyan. Meunan cit ureuëng dari meunasah nyan hana troh keunoe bak meunasah jih. Nyan maka lôn cok laju keusimpulan lôn koh hubungan laju hana peureulée pih meunasah nyan. Kareuna pakon ureuëng nyan hana geuseumiké keu bansa. Nyan, ureuëng nyan memang ka jeulaih-jeulaih ureuëng Aceh nyang na di Kanada di sinoe ka geuseumiké beukaya, beuseunang aneuëk, aneuëk geubeujeuet keu buet. Nyan sagai ureuëng Aceh nyang na di sinoe di Kanada. Lôn peugah laju, terus terang. Nyan, adak na sidroe dua droe nyang mantong geuseumiké. Ék tabileueng droe meuseujid. Nyang meunyoe mamandum untuk saboh até, hana. Nyan, hana di sinoe untuk beusaban peumikiran meuseujid taunjuk rasa, han geujeuet. Nyan kareuna inoe bansa Aceh na nyang peugah ka jeuet nyan damé mantong, peue tapike keu Aceh meurdehka ka damé, nyan geujaweueb. Jadi, kiban keusimpulan untuk nyang tabi arahan lé geutanyoe hana, nyang na karu geutanyoe deungon ureuëng nyan. Nyan. Nah, kareuna di sinoe han jeuet tameulhô, han jeuet tampake, bék tapeugah peue laén, han jeuet taancam di sinoe, han jeuet taancam gob. Hana saban lagée di Indonesia. Meunyoe di Indonesia mantong ka kokoh huköm nyoe. Nyoe kan? Apalagi di sinoe di nanggroe kafé. Nyan, hana daya dan upaya. Ilôn ék hai sidroe, lôn teumeunak, lôn nyoe, lôn jih sidroe, dan hana lôn lakée keusimpulan bak ureuëng nyan, dan hana solusi bak ureuëng nyan. Bék lôn teumeunak. Meunyoe hana tateumeunak pih hai aduen nyang mubahgia, seumaken meutamah-tamah bansa geutanyoe ditipée. Sabe keudroe-droe, nyang sidroe jih hana peureulée geutanyoe tajak kheun keu ureuëng nyan. Kareuna inoe ka beutubi-tubi jinoe ka geupeulaku, berarti peue keuh hana sadar bansa teuh, peue hana sadar gurée-gurée geutanyoe teuh banmandum. Nyan maka jih kokoh, kokoh para peungkhianat nyan kokoh dikarenakan pakon, buet gurée geutanyoe nyang peukong ureuëng nyan. Buet gurée geutanyoe nyang menyetujui peue nyang dipeulaku lé ureuëng nyan. Buet gurée geutanyoe nyang ajak bansa geutanyoe, bansa Aceh untuk yue piléh ureuëng nyan. Nyan deungon na tateumeunak adak meudeh, atrét bacut. Nyan geuatrét bacut deungon na tapuka suara, deungon tateunak nyan. Kon tateunak peue laén, tateunak jén geuh lam tuboh. Lam tuboh ureuëng nyan jén geujai that ka lam tuboh. Kon tateunak ureuëng nyan, jén nyang ka geupeulaku, nyang ka geungui lam tuboh nyan keuh nyan tateunak. Hana peureulée nyang seusunggoh jih tajak kheun keu bansa teuh, malah keu gurée teuh, hana peureulée nyang seubeutôi jih. Cuma inoe hai tatheun até. Dan ka lheueh takalon lahé jinoe, soe ureuëng di sampéng nyan, soe nyang sokong ureuëng nyan. Nyan, andai saja ureuëng nyan geuatrét bék lé geumaju meuseujih, insya Allah lôn siap. Lôn klarifikasi, lôn peugöt video, lôn lakée mandum, lôn lakée meu'ah. Peu kheueh keu ulama, peu kheueh keu ureuëng nyoe, peu kheueh ureuëng jih, siap. Ya. Bah meunan keudeh, bah meunan keudeh, Pak Puci. Ya, alam, di nanggroe uroe nyoe alam. Teungoh beureutoh beudé ureuëng nyan geujak tajang geutanyoe kadang. Alam nyoe. Ka teuka prueng ngon karét, hana geujak bak tem teh pideuk keuneuk kira ju. Bah meunan keudeh bék takheun teupeu nyan bansa teuh cit. Alam. Nyan teuka. Göt. Göt meunyoe nyang mubahgia, göt. Alah. Göt. Bék lé neukheun teupeu. Bék nyan teupeu ka aneuk buah Abusyik. Oh, ayo kau Abusyik, watée na ulama, ka hai jak. Jadi beuna ie mantong leubeh bagus diam. Harimau menggigit tetap watée ie. Nyang meunan nunggu alam ni. Nyan, meuteue ban kudeng lôn ka toh rot, keu lôn rot Abusyik, wah peureute utai ni asa, meuteue ku peugah. Hai ku ikei Abusyik nyan, keu ikei bék pupuk keu keunai kah watée na ulama. Nyoe ni peugah, neuk ie beungab, pap tabatuep teungoh. Nyan Abusyik, lôn mohon bak droen 10 jaroe ateueh ulée. Göt. Nyoe lôn mohon sangat. Göt, aduen nyang mubahgia, göt. Deungon karena Allah lôn peugah haba keu droen. Jaban na pengikut-pengikut droen. Ha, meunan keudeh alam beureutoh beudé teungoh teungku-teungku nyang payah geujak dan geutanyoe. Göt. Nyang meunan kuala ni bukan? Nyoe peuseulamat bansa, dan nyoe payah tajak sejarah wali. Jadi wali, biarpun apapun dia, han geubi poh meucuak, han geubi poh geuyue cét ngon warna itam. Meunan mantong. Abusyik, nyan meunyoe droeneuh memang neupeutreuk sejarah wali, lagée wali neupeubuet, bék neukheun teupeu keu bansa. Mungken jisilap, teungoh akan silap, mungken teumpat tameudoa lagée lôn roh. Lôn kuteumanyang suboh, kuteumanyang isya, kuteumanyang tahajud, kumeudoa beureumpah Teungku Al-Hanif, lôn kupeugah haba empat Teungku Fajri, nyang pat kana droeneuh lam malam nyoe, insya Allah ka troh ata nyoe bak buleuen peuet. Padahai nam goe sapo lôn peugah haba. Lôn mohon beurayeuk that-that, sampai lôn peugah revolusi rakyat Aceh lôn peugah. Dia mantong tiap Abu Bai. Lôn dah ék pilôh, dan aneuk lôn lhée boh, bibi raya ka. Ha, alhamdulillah. Lanjut Teungku Al-Hanif. Jroh lôn pike ka sempurna nyang peue nyang ka lôn sampoe. Alhamdulillah. Nyang keuh, teulapeh lôn bi thée nyoe ramé mantong ureuëng 400, 402 droe. Soe mantong keuneuk jak bi thèe bak lôn rot likot, insya Allah. Han ék lôn jamin lé lôn sidroe, meusiramé ureueng, jadi tabagi-bagi buet, meutanggong-tanggong untuk jamin. Nyoe tiket lakèe meu'ah hana. Nyan tapeugah lagèe na ju. Nyoe phon Teungku Hanif ka keuneuk bagi-bagi tiket kan. Jamin lah kan. Baru. Cuma jak di Aceh, Teungku Hanif kata ka pruet ngon karet. Nya, hai meunoe di Aceh nyan keu na ureueng-ureueng mupèng kan. Jadi pakat ureueng sidroe kan. Jadi jak dua sidroe na pèng, sidroe na jaringan keu meunan. Uroe nyoe lôn kalon lôn pih dari Jakarta, 14 juta sagai tiket jak woe. Jak woe 14 juta nyan kon saboh nanggroe teumeung wét. Meuteu'ék wét 29 boh nanggroe jeuet tamong tanpa payah mohon visa laén. Kan murah visa jih. Kon saboh nanggroe jeuet tajak, 29 boh nanggroe bebas visa jih. Asai ka troh saboh nanggroe lam Eropa, nyan 29 boh jeuet wét hana payah bloe visa laén. Meuseu lôn pike, fokus jih nyang keuh bak acara, lheueh acara berarti Belanda. Belanda nyan karena na lhèe boh teumpat nyang meusti neujak, meuseu lôn peugah. Nyan ureueng ka lheueh troh Belanda, meuseu ureueng Aceh Merdeka, ka lheueh troh Eropa, nyan hana geujak bak Bronbeek nyan saban lagèe ureueng jak Banda hana geutamong bak meuseujid. Bak meuseujid raya. Lagèe hana mangat ju. Sabab ata nèk di hinan. Nah, jadi soe mantong keuneuk jak, jeuet nyan lôn rot likot, rot WA, WA lôn +4553347703. Jadi, nyoe ka jeuet, meuseu memang keuneuk jak ka jeuet, tapeue persyaratan visa, óh lheueh nyan, kirém persyaratan visa keudéh Jakarta bak kedutaan Denmark, meuseu Denmark atawa Norway, tayue mita ureueng nyang theun di Norway. Barangkaho jeuet nyan, saboh nanggroe barangkaho jeuet. Ada nan di Eropa. Jadi, enteuk meuseu na di interview, ihôi ureueng Jakarta interview. Peubuet na, peugah ya main. Padum trép, dua minggu sagai. Nah, jadi peue-peue, enteuk lah jeuet meuhaba likot kiban teknik-teknik jih nyang mudah. Seperti jih, jih beuna, peue ikheun, asuransi. Beuna ATM umum, beuna baki pèng, peue ikheun rekening koran ikheun inan. Rekening koran hana meusti beuna pèng. Pasoe siat lé ureueng na pèng 50 juta, 200 juta, tarék rekening koran, tulak pèng bak thot. Nyan teknik. Jadi hana meusti pèng, sabab hana ilakèe pèng di, ilakèe keu rekening koran watèe mohon visa. Watèe visa ka teubiet, nyan hana pèng lam ATM, jeuet jak ju. Hai bu ka ijok di kapai kan. Am trok keunoe peue nyang na mudah kan. Ha, tapi asam-asam u meuseu na inoe kan. Taéh papa jeuet, insya Allah asam teu taéh. Lagèe-lagèe taéh lam kem, soe na tam éh lam kem, seutoh droe pih le rumoh lôn. Tapi lagèe taéh lam kem, teu taéh mangat, berarti hana ramé le kan. Kamoe bak le, bak le bot mantong jeuet éh Teungku Alani, Pak. Nya, nyang keu lôn harapan lôn Abu Cik, Abu Cik, nyoe Abu Cik tapeugah malam nyoe banget. Nyoe Teungku Alani nyoe malam Jumat tapeugah keu Abu Cik. Ya. Tameuke beu jeuet keu rahmat keu gobnyan mulai teungoh bèk lé geuteumeunak. Amin, amin, amin. Bèk lé geuteumeunak-teunak ureueng Aceh. Tarangkul gobnyan. Amin. Ilôn meunyoe nyan Abu Cik, sah. Masalah Cut Bul nyan teuseurah droeneuh. Nyan jeuet buboh ju. Ha, meunyoe Cut Bul buboh ju, ha. Tapi meunyoe ulama ureueng Aceh, bah meunan keudéh, teungoh beureutoh beudé, tok ka pasukan teuh kajak. Lôn pasukan Abu Cik. Oke, oke, keunan. Ha, tapi nyoe ho kajak pasukan Abu Cik. Hai, ku keu habéh sinan awak geutanyoe mandum troh mantong boh kuru tu. Ha, Abu Cik. Mohon sangat tipe jaroe ulèe Abu Cik. Kepentingan droe perjuangan. Yang bahagia, God. God. Kayaknya meunan Teungku Alani kan lagèe droe peugah kan, Jawa iké mé pokok jaroe. Betul, betul, betul. Ya. Oke, Abu Syik, Abu Syik, hai, lôn teupeu keadaan di Kanada lebih kurang. Hai, tapi droen bèk merasa uma sidroe lôn, hana jeuet lôn peugah sapeue. Meuseu nyang beutôi, tikhan pih hadang beutôi. Beutôi. Tikhan pih hadang. Nyan siap, lôn memang ateueh pendirian droe. Meunyoe di sinoe acara-acara barangkapeue nyan, adik sidroe jih dak peugah, tapi disupport lé ureueng-ureueng laén. Ya, kirim audio, disupport. Jadi, jeuet nyan le takalon nyan awak-awak, peue kheun, hayu cara peugah nyan. Sidroe idang keu kantor rayeuk. Hana ramé, ipeudong ju tiang kamera, ipeuduek ju lab, atawa ngon video, ipeugah haba nyoe. Sabab, dalam saboh-saboh aksi, jih kon kuantitas nyang peureulèe, tapi kualitas. Kualitas leubeh penting daripada kuantitas. Leubeh-leubeh droeneuh na bahasa Inggréh nyan. Neurôn ju meuka tujuan jih teutap keudéh Jawa. Ya, tapi meuseurôn-rôn u Aceh, enteuk ka beungéh ureuëng Aceh ngon tanyoe, ka dawa keudroe-droe di Indonesia, khém-khém keudroe kan. Jadi, fokuslah nyoe, insya Allah, tapi kan, sigohlom akhé buleuen 4 nyoe kan na momen, momen 26 Maret. Nyan tanyoe hana tatinggai momen nyan. Ka hana tajak ikeue kantô awaknyan, ka hana tajak bak kantô parlemen, karena parlemen na i Belanda. Jadi, tausaha di tanyoe, nyan bak kota rayeuk nyang tong tanyoe tapeugöt. Nah, nyan tapeusaha, walaupun nyan paih lam buleuen puasa. Nyang acara nyan hana putôh, paleng kureueng suah peuingat ngon siôn spanduk, siôn bendera, paleng kureueng suah peuingat. Man tuwoe. Nah. Lôn pike lagèe nyan mantong, leubeh dan kureueng kan, lakèe meu'ah ureuëng droen pih karab tuboh aneuk gampông. Nyoe bah lôn piôh-piôh, lôn duek-duek mantong, siat teuk lôn pih lagèe haba meunoe. Hinoe pih ka malam kan. Gèt meunan ilèe sabe, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Teungku Fajri, mungkin na peue nyang neuk peusampoe dan suboh. Terima kasih, beuraya that tiga teuk. Lôn pih lheueh nyoe keuneuk treun, keuneuk sambong keurija laju. Jadi nyang that lôn harab bak bansa lôn uroe nyoe, bak geutanyoe bansa Aceh, jak sama-sama bahu-membahu talét musoh dari nanggroe geutanyoe, sigohlom abéh dicok peue-peue nyang na di dalam nanggroe geutanyoe. Ureuëng chik geutanyoe uroe jih, indatu-indatu geutanyoe uroe jih, geupeutheun agama di dalam nanggroe Aceh, geupeutheun peue-peue nyang na di dalam nanggroe Aceh, keu soe geujok, keu ureuëng droeneuh, keu lôn, keu aneuk cucoe gobnyan, keu geutanyoe banmandum. Tapi uroe nyoe, ata nyan banmandum hareuta pusaka nyang ka lheueh geukeubah lé indatu geutanyoe bak geutanyoe banmandum, nyan mangat-mangat mantong tajok keu musoh, mangat-mangat mantong dijak nyan dijak cok, geutanyoe hana tameulawan. Bahkan na di antara geutanyoe tapuroh droe di dalam sajan awaknyan takheun cok, cok laju, kabi keu lôn bacut. Nyan, jadi jinoe, meunyoe ureuëng droeneuh darah Aceh na neuseumike keu aneuk cucoe ureuëng droeneuh, keu aneuk cucoe geutanyoe, maka sama-sama bahu-membahu untuk talét musoh dari nanggroe geutanyoe. Meunyoe hana tapeugét lagée nyan, beuneuteupeu aneuk cucoe geutanyoe nyan watée neuéh inoe siat teuk neukalon ateueh aneuk droeneuh nyan. Peue akan teujadi kiban masa ukeue awaknyan? Masa ukeue awaknyan maken meutamah gasien daripada geutanyoe. Bah that pih geutanyoe le hareuta di dalam nanggroe nyang ka geulheueh geukeubah lé indatu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe hana jeuet tacok nyan tajok keu aneuk geutanyoe, aneuk geutanyoe hana lé sapeue na. Aneuk geutanyoe teuma akan meutamah gasien, akan meutamah jipeubangai daripada geutanyoe uroe nyoe. Jadi geutanyoe, nyoe tanggong jaweueb geutanyoe, nyoe watée geutanyoe, masa geutanyoe untuk tacok keulayi hak droe teuh. Geutanyoe hana tacok hak gob teuh. Geutanyoe tacok hak droe teuh nyang ka lheueh geukeubah lé indatu geutanyoe untuk tapulang ata nyan banmandum keu aneuk-aneuk geutanyoe. Mungken bak watée nyan geutanyoe hana lé, tapi aneuk geutanyoe beujeuet jiteurimong peue-peue nyang ka lheueh geutanyoe tapeujuang bak watée nyoe. Jadi geutanyoe nyang that-that lôn harab, meunyoe ureuëng droeneuh hana galak deungon hon-hon nyang na jinoe, meunyoe ureuëng droeneuh hana galak ASNF, tapi galak keu Majelis GAM Pusat, maka jak rot Majelis GAM Pusat. Meunyoe droeneuh hana galak Majelis GAM Pusat, jak rot PNAD. Nyang peunteng geutanyoe bék tamupake sare keudroe-droe. Hana galak deungon cara hon-hon laén jak buet, jak deungon cara droe. Tapi maséng-maséng geutanyoe payah sama-sama beujeuet tacok nanggroe geutanyoe keulayi sigohlom jipeuabéh bansa geutanyoe ateueh rhueng donya nyoe. Bak saboh watée uroe jih, thon 1800, Aceh nakeuh salah saboh nanggroe super power, lagée neukalon Amerika uroe nyoe, lagée neukalon Rusia uroe nyoe. Tapi bak dua uroe teuk, meunyoe ureuëng droeneuh, meunyoe lôn hana lôn peubuet sapeue, maka nan Aceh akan gadôh ateueh rhueng donya nyoe, hana sapeue na lé nyang tinggai. Sayang aneuk-aneuk geutanyoe, sayang cucoe-cucoe geutanyoe. Lagée nyan keureubeuen ureuëng-ureuëng chik geutanyoe, indatu-indatu geutanyoe geupeutheun nanggroe, tapi uroe nyoe geutanyoe mangat-mangat mantong geutanyoe tajok keu gob. Jadi, lagée nyan mantong, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Untuk insya Allah jeuet sambung-sambung dan sambung lom. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inoe talakée cit bak Teungku Syeki, mungken peue na nyang keuneuk sampaikan sigohlom geutanyoe meupisah lé bak beungoh nyoe. Tamong Syeki. Jroh, kru seumangat keu mandum droe-droe nyoe mandum hana keucuali. Teuingat saboh seujarah Doktor Husaini Hasan, nyan disebabkan fitnah kheueh nyang membuat geutanyoe le cit korban. Maka di lôn sangat anti membawa fitnah. Nyan sangat anti. Karena nyan keureubeuen peujuangan, keureubeuen aneuk bansa nyang sia-sia sinan. Jadi harapan lôn bak ureueng-ureueng droe nyan, lôn nyoe umu ka 57 thon. Umu lôn ka 57 thon, teuntèe hana lé panyang umu meunyoe tabandingkan ngon ureueng-ureueng droe nyang muda-muda nyoe. Maka nyang keu peusan lôn, singoh lôn maté atawa pajan, nyang bèk sagai-sagai neubangun pola-pola fitnah. Nyan tinggalkan pola-pola fitnah, saling pupet-pupet ateueh mandum buet-buet bansa nyang teungoh bergerak. Karena ureueng lagèe lôn nyoe, cit kadang-kadang cit leubeh göt lôn piôh sibeutôi jih. Lôn jaga aneuk, lôn jaga cuco, tapi lôn mantong siap lôn jak u lapangan. Lôn meuhabéh-habéh, lôn éh hana umpat kadang-kadang. Meuuroe-uroe malam lôn woe moto sidroe lôn dari Banda Aceh keunoe u Jakarta, lôn nyetir sidroe. Jadi nyan mandum karena na rasa keterpanggilan terhadap bangsa Aceh. Bèk sampai seungab. Jadi nyang jeuet lôn lakukan lagèe nyan. Keu lôn lakèe meu'ah ateueh keusalahan lôn. Singoh lôn maté atawa pajan lôn maté, ureueng droe hana salah. Ka lôn peumeu'ah. Tapi lôn secara pribadi lôn lakèe meu'ah bak ureueng droe. Göt. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Jadi meunoe Teungku Syeki kan. Nyoe talang hun-hun nyoe lam nanggroe, nyoe bèk lé neupeubuet. Tapreh bah peunutoh ureueng nyoe lé pakriban idéh luwa bum saboh. Teungoh droeneuh watèe neupeujak buet, peurintah soe teuk. Nyoe si hun nyoe lôn. Nyoe peurintah soe, oh, hun jih. Beumeunan, nyoe meunyoe neujak sidroe hana meusoe hun. Jadi jianggap di gob nyang kon-kon. Jikeuteumah keu droeneuh. Nah, binasa na teungoh ngon ureueng Aceh. Jicarot na, oh keujadian di lapangan teungoh jipoh ureueng teungoh. Soe nyang akan beutanggong jaweueb? Anjeuk neukheun uroe nyoe leupah, oh nyan lôn tanggong jaweueb. Hana ék neutanggong jaweueb ngon peukara Indonesia uroe nyoe. Nah, pat-pat nyang ka keujadian, pat di Minimi ka keujadian, pat anggota jih sampai syahid. Nyoe neupeugah bak droeneuh, meuleueh lheueh ureueng nyoe geumeuduek di luwa, barô neupeubuet buet nyoe, soe yue teungoh. Oh, hon A, soe yue droeneuh Syeki, hon B. I kamoe pih ka siap meu, ka na peunutoh. Tapi meunyoe droeneuh peujak buet hana peunutoh, hana tatuho droeneuh, nyan droeneuh. Musibah teungoh bansa Aceh, mandum-mandum akan geucarot droeneuh, akan geumaki droeneuh, geuseurapa droeneuh. Nyoe kupeugah bak droeneuh Syeki. Kon ilôn kon beungéh keu droeneuh. Lôn sayang keu droeneuh. Peureulèe ureueng nyang lagèe droeneuh. Jeuet neubasa Indonesia, jeuet neubasa macam basa jeuet. Nyan. Kamoe sangat peureulèe keu droeneuh untuk arti jeuet keu biro penerangan kamoe. Tapi neupreh peunutoh nyoe. Meunyoe hana akan keureubeuen ureueng teungoh caci maki jicungkir ureueng chik nyoe. Halo, atuh kau. Nyoe na warning. Meusigoe ngon peringatan re ke? Ah, saban cit bak lôn sinoe ka peringatan cit nyoe. Hana peue, hana peue, lanjut je. Kan paih peugah haba re. Na tarukok? Nyoe teuga that sang ka jitiek droeneuh tadi. Betul, nyan lôn peugah bak droeneuh Syeki, kan lôn sambông bacut teuk. Nyoe lôn mohon lôn tuha droeneuh ngon lôn. Lôn beujeuet aduen keu droeneuh. Aman. Teungku Singa Pasé, selama yang tanyoe lakukan, lôn nyoe kalau lôn peugah bak ureueng droe sabe. Lhèe boh langkah nyang lôn lakukan. Sambung silaturahmi, bangun hubungan, beri penerangan tentang Aceh, baru tapeugöt aksi-aksi bèk seungab. Jadi, ketika singoh dalam setiap penerangan tanyoe, ban kana hon-hon yang berdasarkan sistem negara, lôn kalau peugah lôn seungab, neujak ureueng-ureueng droe, lôn ka tuha. Hana mungkin lé. Atau bisa saja, meunyoe memang ka han ék lôn pike lé, bisa saja singoh lôn ék lôn seungab. Karena nyoe lôn hana igaji, hana ibayeue. Dah hana ibayeue oleh bansa Aceh, dah hana ibayeue lé gob. Nyang na takorbankan droe dari jameun thon 78 ka tabergerak. Pat mantong. Soe nyang teuzalimi tabela. Tabela Doktor Sunny Woe, tanyoe di garis depan. Tapi, watèe peue-peue keu lôn jeuet. Watèe na peunggerakan di Minimi, geutanyoe jak kunjungi. Karena nyan saboh peunggerakan na perlawanan, tajak. Jadi, nyang lawan penjajahan, nyang peukong penjajah, teutap geutanyoe akan tabela. Nyan cara lôn sipike. Cuman untuk lôn jak coba jak peubuet beumeurdeka bak lôn, hana mungken lôn sidroe dalam kondisi nyang lagèe teungoh susah nyoe. Lagèe jeuet lôn peubuet, lôn peubuet. Jadi nyoe sabe-sabe maka lôn peusan bak ureueng droeneuh nyan saboh laén hana cara. Karena ka taalami kiban rasa sakét, tapeubuet göt, tapi geutanyoe dihina, dicaci, difitnah. Tapi droe ék tasaba, karena na keusadaran panggilan droe, kon karena gob bayeue, kon karena peurintah gob, karena memang keusadaran droe. Jadi lôn pike lagèe nyan mantong syedara-syedara lôn, hana droe peugah lé keu jih. Lôn ka habéh sumpah lôn peugah, tapi mantong na cit macam-macam. Nyan mandum lôn seurah bak Allah. Cuma bunoe karena lôn ngon Abu Syik, karena lôn anggab nyan adoe lôn, seujih nyan nyang na lôn peugah bacut mantong lôn bantah lôn. Karena lôn nyoe kon si Imran Pasé. Nyang lôn ureueng lawan peuti-peuti nyang peukong nyan. Tapi kemudian takalon na adoe tanyoe nyang sama-sama talawan peunjajah dan pengkhianat, kemudian dikheun geutanyoe. Nyan mantong nyang membuat lôn bunoe sedih bacut, tapi nyan mandum hana masalah. Lôn ka awai lôn peumeu'ah, hana masalah bacut. Jadi meunan Teungku Singa Pasé, apabila singoh ka na sistem negara, ka sering lôn peugah. Apabila singoh ka na sistem negara, lôn piôh. Berarti ka na ureueng-ureueng droe nyang peubuet. Ha, ka na ureueng-ureueng droe nyang peubuet, ka na peurintah, ka na rumoh peurintah. Oh, apabila mantong dibutuhkan, mantong sehat, lôn jak. Neupreh peunutoh ureueng di luwa lé, Teungku Syeki, baru neupeubuet. Nyan baru aneuk agam geutanyoe, adat tajak, nyang tanah lé ka na peunutoh, ka na soe tanggong jaweueb. Nyang taneuk peugah. Dan wartawan donya pih ka jeuet takirém tu. Meunoe Teungku Singa Pasé. Deungoe lôn lé, ilôn kon penerangan, lôn bi pemahaman, lôn bi pendidikan. Lôn kira nyan kon hana masalah. Deungon ka tabi pendidikan, ka bi pemahaman salah nyoe, ka beugerak bansa Aceh. Tapi meunyoe singoh ka na sistem negara, kalau peugah singoh na, singoh lôn akan lôn deungoe peurintah negara. Kalau peugah, meunyoe gohlom na, pane lôn apreh sistem negara. Kita kon buet rasa keterpanggilan melawan kemungkaran, kejahatan tetap talakukan walaupun sidroe tu. Beutôi, tapi putra nyang ka keujadian bak meuseujid nyoe, keu ka dawa lom nyoe, putra keujadian bak meuseujid baroesa. Kiban 17 droe nyoe, troh peulisi lhèe droe, waktu 5 menit. Payah beusaô. Na teuingat ata nyang keujadian? Meunyoe hana neubeusaô, ipoh ureueng. Maka harôh ramé teuh tajak, atai neubeusaô, talawan awaknyan. Meunan jih tapeugah cara jih. Jadi meunyoe 13 droe neujak bak seumeujid, na teuingat neuilét bak seumeujid. Alèh nyan na teuingat lom neujak UPD, neumeureumpok ngon soe, ngon Dandim lom. Ureueng cuma 50 droe sagai, itanyoe peureulèe ureueng 2000. Maka neupeuseungab ilèe tanyoe bèk neupeujalankan. Ha, nyan maksud lôn peugah bak droeneuh. Nyang ka neupeujalankan dikeue meuseujid nyan gamba-gamba droeneuh. Ha, kan? Nyoe peugah acara nyoe hana payah peugah gamba droeneuh. Tarek bintang buleuen nyoe. Tajak pat taduek bak meuseujid nyoe ka na peunutoh ureueng di luwa. Bèk neuboh gamba droeneuh inan. Meunan maksud lôn, jadi bèk troh droeneuh 17 droeneuh. Ingat keujadian meuseujid kan cukôp gagal, malèe teuh lom. Droeneuh sigoe DCRA, Presiden Aceh, Teungku Syeki, ex Australia, 17 droeneuh bisa ilét lé polisi, tikhan moto, limong awaknyan jak 5 menit dibi waktu payah gulong lapak. Beureuséh troh Satpol PP. Nyoe keuneuk peugah bak droeneuh. Jadi neuie mantong gata nyoe neupreh peunutoh luwa, buleuen peuet. Beuna soe jijak droe, masalah peugah bak TikTok, peugah aju. Tapi bèk neujak masa 13 droe jipoh. Teumah jeuet keu droeneuh. Nyoe peugah bak droeneuh malam nyoe, maaf, malam nyoe. Car, lôn droeneuh seubangsa seutanoh ie teusaboh Aceh teuh. Nyoe beuneudeungoe. Bèk 17 droe neujak ôk-ôk keudeh, neujak ôk bam gulong neuh. Ka payah beulapak, ureueng na teupanduk ureueng lam moto neuh ipo. Ka hana, ka talo bulèe neuh. Tapi dak meuneudong ureueng nyan, ilôn hinoe harôh peugah haba peuet Desember. Nyan gentle that droeneuh, tapi hana jeuet dong. Payah gulong lapak. Nyang inan hana gentle droeneuh. Maka ureueng hai seutôt peue nyang neupeugah adak peunerangan nyoe. Peunerangan jih, karena peunerangan ka deuh neupeubrok bansa droe keudroe teuh. Ilôn ka lheueh kupeugah bak Abu Chik tanyoe. Malam Jumat, malam nyoe Abu Chik, malam nyang peunoh maghfirah, bèk lé neukheun-kheun keu ureueng Aceh. Teungoh beureutoh beudé, teungoh meusapat bansa teuh. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Ngon hom hana deungoe nyan teuseurah droeneuh. Neupeujak ju lagèe na neuh, neuh keujadian teungoh. Alanya malée ni lom teungoh. Hana ipoh ni Yusri lé aparat, lé seurdadu. Malée ni teungoh. Rhot marwah ni. Göt, teurimong gaséh, Teungku Pang Pasé. Inoe talakée cit lé bak Abu Gagak Pang, karena nyang peuphon pih na gobnyan bunoe inoe. Keunan tamong Abu Gagak. Hai, bak lôn lagée oleh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai lôn bak lagée ureuëng nyang peugah di, ha, cuman ilôn nyang peureulée keuneuk taran sagai peundapat lôn. Nyoe Teungku Syeki ureuëng lam ureuëng, tim Peuladi ureuëng lam ureuëng. Jimeujroh-jroh karena saboh tujuan. Nyan sagai lôn mantong. Sebab nyoe kiban cara mutôh teulit. Lagée nyan sagai harapan lôn, peunteng Aceh cok pulang meurdehka. Maka jih lôn kuboh Abu Gagak Maem mantong bak geunaréh indatu. Meunan sagai bak lôn bacut. Ha, peunteng beujroh-jroh sabe keudroe-droe. Jeuet, terima kasih. Bak Abu Syik mungkin na tambahan, Syik? Hana tambahan bak lôn, asai ka saboh até, di lôn teutap seutia keu bansa dan teutap seutia keu agama, sayang keu agama. Nyan sagai bak lôn. Jroh, alhamdulillah that. Bak Teungku Syeki na tambahan, Teungku Syeki? Hana, hana lé, ka jeuet keu nyang tu. Bacut bak lôn nyoe Teungku Syeki meunoe taran bacut. Droe meunyoe na Abu Syik salah Abu Syik neupeumeu'ah dan meunan cit Abu Syik meunyoe na salah. Lôn siap lôn peumeu'ah kanda kiban han lôn peumeu'ah. Beungéh barangkasoe na beungéh. Hana manusia nyang hana keusilapan. Mandum manusia na keusilapan. Lôn sabe lôn peumeu'ah bah pih lôn beungéh. Bah pih lôn ka lheueh lôn keuluarkan suara kata-kata nyang hana göt kemungkinan. Ya, nyang namun lôn hana meusimpan dalam até. Ya, teutap lôn seutia. Teutap lôn seutia dan teutap lôn peumeu'ah. Nyan sagai syedara meutuwah. Jroh, terima kasih that. Droe neubi jroh, meutuwah that ducoe. Payah neubi tanggapan bacut Teungku Syeki. Mangat jroh, walaupun bak phon meunoe agak seuuem bacut. Ka lheueh lôn peugah, ilôn barangkasoe ureuëng lôn peumeu'ah. Ka awai lôn peumeu'ah lôn peugah. Awai lôn peumeu'ah sigohlom ureuëng lakée meu'ah. Malah lôn nyang lakée meu'ah pat-pat nyang na salah lôn. Jadi nyan ka lheueh lôn lakée meu'ah hana masalah dan ka lôn peumeu'ah keu ureuëng hana, apalagi Abu Syik keu ureuëng laén nyang hana lôn turi nyang jikheun keu lôn, keucuali ureuëng-ureuëng nyang teungoh talawan nyan lôn hana lôn boh pikeran bacut, karena memang nyang takheun keu awaknyan memang awaknyan teungoh jipeukong huköm nyan. Ha, jadi lôn nyoe untuk nyang laén, sabe-sabe lôn peugah, hai bansa lôn, kru seumangat keupada droe, beudôh bansa lôn, keumbali bak beujuang. Dan apabila na nyang salah-salah lôn peugah, lôn lakée meu'ah. Tapi ureuëng droe hana payah lakée meu'ah. Peue neufitnah lôn, peue ini, peue itu nyang hana lagée lôn rasa, nyan fitnah kheun dosa paleng gari, tapi awai lôn peumeu'ah. Nyan sabe-sabe, nyan teueu bak video lôn, hantom lôn bantah video si A, hantom lôn bantah video si B, karena hak ureuëng nyan, karena ureuëng nyan hana salah. Nyang membuat salah ureuëng nyan jih nyang paleng rayeuk na kheueh MO Syeki nyan racun, tapi nyang membuat nyoe terpecah belah. Bék tapeugah keu gob, keudroe teuh hana soe peucaya lé. Nyan bék tapeugah keu gob, keudroe teuh hana teupeurcaya. Maka meunyoe na ureuëng ka mantong meungikot peue nyang tapeugah nyan luar biasa göt. Jroh lôn pike meunan Teungku Klinik lôn hana masalah sagai. Cuman nyoe mandum sabe peusan, bék keu sagai-sagai meu-ulang-ulang haba-haba nyang membuat geutanyoe nyoe seumaken patah seumangat bansa teuh. Lanjut tapi hai tapi taseungab. Lagée nyang mantong, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, terima kasih that, Teungku Syeki, meunan cit ngon Abu Syik. Bacut, bacut tu, nyan Abu Syik mantong geutambong, maaf, Abu Syik kan keudroe. Nyan Teungku Syeki mantong geutambong, ada nyang gadoh geupeugah MOU nyang teungoh beureutoh beudé, teungoh MOU jak lé asèe. Nyoe ka haba gata na dua. Teungoh beureutoh beudé, teungoh MOU nyan jak lam pageue. Bék lé neupeugah MOU nyan. Ata si hana ata nyan. Nyan na pih baterai mantong. Neuduek mantong lé neupeuseungab droe. Nampak Abu Syik na dalam, Teungku Al-Hanif na dalam, tapreh peunutoh ureuëng nyan teungoh. Pakiban nyang na di luwa. Nyan baru neupeujak buet. Bék lé neupeujak buet, bék lé neupeugah uroe nyoe keu MOU hai neukalon peungkhianat nyoe jih pulang peulén. Meunan keudeh awaknyan. Neuiem droe mantong. Geutanyoe na sikeup droe maté-maté teuh. Hana habéh baterai mantong. Jadi, meunyoe neukheun nyan sabe-sabe, gadoh neupike keu awaknyan sabe-sabe, hana sakét ulée mantong. Dah hana nampak peunutoh, meunyoe droe kali keuneuk kalon agoe. 25 boh KK jak IPD. 50 droe. Ipai, 17 droe. Kan nyan neupike hana neuresapi nyan di na treb ka neuok-ok, neuok-ok, neupeugah, neupeugah, neupeugah. Hanya nyan masa nyan. Ikhém gob-gob keudeh. Nyan lôn ka kutrôk bendera ku ju. Han keumah. Nyan kupeugah bak droe, bèk lé neupeugah nyan, lé teungoh bèk lé neupeugah MoU, MoU. Bah meunan keudeh. MoU nyan teuka hana nyan, nyan menyerah secara berjamaah. Kesepahaman Malik Mahmud hai jeuet tarék perdamaian MoU nyan. Kesepahaman, kesepahaman padahai jeuet tarék. Nyan karena hana itakém butir-butir ureueng yue, tapi beuneuteupeu ureueng nyoe pengkhianatan terhadap bansa Aceh nyang ipeugah lé Indonesia dan rakyat Aceh. Hai peuleueh-peuleueh geutanyoe. Nyan mantong neuingat mantong. Jadi, neuiem leubeh gét Syeki lagèe rimueng, lagèe lôn peugah bak Abu Syik bunoe. Lebih bagus kita diam, mam tapetok sigoe tu reubah mandum awaknyan. Meunan mantong. Lanjut, Abu. Jroh, teurimong geunaséh. Mungkin bak Abu na tambahan, Abu Syik? Hana lé, bacut informasi mungkin na nyang rekam layeue ataupun dah jeuet bèk neupeuék dari awai mantong, nyang akhé nyoe payah neupeuék cit, karena saat terakhir nyoe keuh saat nyang jroh. Berarti walaupun bunoe kreueh-kreueh bacut, dudoe bak akhé ka jroh. Kalam laju.